Salom. Mejuah-juah man banta kerina. I jenda kami runggun gereja GBKP Kemenangan Tani. Bujur ning kami man bandu kerina, amin i ja gia kam i bas ibadahta minggu enda, lang kurangi kinitekenta man Tuhan, min gia kita beribadah secara live streaming. E maka man kam kerina, jemaat GBKP, khususna bage pe kerina kam si sada kiniteken ras Tuhan, ope denga sibenaken ibadahta enda, mari dage sipesikap pusuh ras peratenta guna penangkih pujin man Tuhan, engkap lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darah-Nya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darah-Nya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Kibarkanlah panji-Nya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gereja-Nya, kita lebih, lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darah-Nya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Kibarkanlah panji-Nya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gereja-Nya, kita lebih, lebih dari pemenang. Haleluya. Kibarkanlah panji-Nya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gereja-Nya, kita lebih, lebih dari pemenang. Kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu Njayo. Arah minggu enda kita ibadah, ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo. Selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata, i bas si e, gereja Tuhan harus tetap pelimbarui diri gelah reh ngasupna pelimbarui kegeluhen. Perpulungen tedis, mari dage sipesikap pusuh ras peratenta, ras-ras kita penangkih pujin man Tuhan, emkap ras kita ngerendeken Roh Kudus, Kau hadir di sini. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda itangkuhken i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man bandu reh i bas Dibata nari, si mereken kegeluhen man bandu sekala-sekala. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 62, ayat 1, 2, 3, ras 4. Lalap kami. Kerna joreng gerajaku, maafkan kegeluhin, kesahNdu bengket megelang, la ola dahang jadi kerang. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man bandu kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinisadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 209, ayat 1, 2, ras 3. Perpulungen ersadalah, ikutken pedalan. Bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayahlah si sampat-sampaten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada pagulan, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Peturah kiniteken pe ras dame kerinalah. Ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Ersada bas lau peridin, ersada Tuhanta. Gereja kitik pambelin si mada Dibata. Gereja la banci pecah, ersada kerina. Ersada bas kiniteken si sampat-sampaten. Kinata ntah pe kai si jadi kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e, sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus, paksa teneng kita. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejana? Paksa teneng. Mari dage siakuken kekurangenta tah pe salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng. Sipuji Dibata, si pindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 417, ayat 1 ras ayat 2. Yesus Tuhanku, balas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas dalan ni geluhku, la ula celus nahengku. Tegeken sorangku erlebuh, o Tuhan, gendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la atan bas kiniulin. Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosaku. La lit terigen i bas adep-adepenNdu, kerina salah lepakku. Tegeken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, la atan bas kiniulin. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai kupinget-inget kerina dosa-dosandu. Amin. Meriah ukurta erkiteken dosandu enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu ras kita ngendeken nomor 110, ayat 1, 2 ras 4. Kata Dibata si pemena, si man ogenta i bas kebaktin enda, ibuat i bas kitab Masmur 119, ayat 57 seh ayat 64. Judulna iban redaktor, Ketutusen Ngikutken Undang-undang Tuhan. Ras kita ngogesa aku erbahan sorana, nina bagenda, "O Tuhan, Kam saja ngenca ateku. Erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu, sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, sentabi, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen, minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e keke aku, kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Dibata si itandai kami i bas Yesus Kristus. Bujur ning kami man baNdu, sabap iberekenNdu denga kegeluhen enda man kami, seh maka lit ka kesempaten kami lako encidahken kinirsadan kami ras Kam arah kebaktin ntah pe ibadah enda. O Tuhan, la gia bagi semalna kebaktin kami enda, tapi tek kami labo engkurangi kualitasna persukuten kami man baNdu, i bas tole ndalani kegeluhen kami, terlebih i bas paksa enda, i bas litna si ngolang-ngolangi kebaktin kami la bagi semalna. E maka, perkuankenndu dage kami, Tuhan, alu rananNdu si iangkai kami arah isi Pustaka Si Badia, gelah banci situasi si guapana pe, termasuk situasi si genduari e, jadi persinget man kami, guna pekena-kena tole terulin pemakeken kami kegeluhen si iberekenNdu enda. Enda me pengarapen kami, Tuhan, tek kami ialoiNdu erkiteken reh kami baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami ras Juru Selamat kami. Amin. Palas khotbah ayat si peteluken, nats si peteluken, sendah ibuat i bas surat 1 Petrus. 2 Petrus 1, 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, kuogeken man banta, alu manjar-anjar kuoge gelah supaya kita tidak kehilangan arti pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasaan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka Pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Jadi, dalam rangka njayo, sabap salah sada erti njayo nai, situhuna tahun 43 mulai, e me lit ende-endenta sendiri. Seh ngayaksa tahun 1990, la lit ende-endenta sendiri. 162 denga nai ende-enden GBKP enda. Ende-enden kalak ngah kerina. Iterjemahken ku cakap Karo, si nterjemahkenta Pandita Ngantan Munte, Njalap Sitepu, ras Sadrah Bukit. Sadrah Bukit nari nca nggeluh. E maka, i bas sada perjumpan i bas bulan Juli tahun 1993 i Oegstgeest, Nederland, Amsterdam, Oegstgeest e gelar sada kuta kitik-kitik, 17 kilometer southeast, tenggara Amsterdam, lit je perjumpan, lit je gelar Yayasan Henry Kramer Institute. Jadi, piga-piga teman pandita Jerman nari, Inggris nari, ras Belanda nari, nuruh aku ngendeken ende-enden GBKP. Piga-piga enggo kuendeken, lalap katakenna ena ende-enden kami ngena ban kena cakap Karona nina. Yesus geluh ni tendingku. Ende-enden kami ngena. Ena tahun 1676 iciptaken si anu. Terjemahken kalak Karo bas cakap Teba nari. Sabap si 162 bulat-bulat iterjemahken bas cakap Toba nari. Jesus ngolu ni tondiku, odo apo rusakki. Nina nga. La lit denga ende-enden GBKP. Kerina ende-enden Jerman, ende-enden Belanda, ende-enden Inggris, e kerina ende-enden. E maka ban ende-enden kena, nina teman-teman pandita Eropa, paksa si man bangku i gedung Henry Kramer Institute. Enda sada yayasan tapi gedung galang e, jem nai almarhum Pandita Ginting Suka nusun muat bahan sejarah GBKP. Adi ogendu Benih yang Tumbuh nomor 4, Benih yang Tumbuh nomor 1 GKI, Benih yang Tumbuh nomor 2 HKBP, Benih Tumbuh yang nomor 3 HKI, Benih Tumbuh nomor 4 GBKP. Sejarah pendirian GBKP. Jem nai Ginting Suka nggar-gari surat-surat ukat sejarah GBKP. E maka lit Benih yang Tumbuh, adi sejarah GBKP tendu tulisen Ginting Suka, Benih yang Tumbuh nomor 4. Enda jadi isi perpustakaan PGI. Senina-senina ras turang, e maka paksa si ndai langa lit ende-enden Karo iban. E maka, endeken min ende-enden Karo, nina. Maka iban jadi ende-enden ibadah GBKP, nina. Jadi, kai akapndu kuendeken? Kuendeken sada ende-enden Karo. Kusalihken kata-katana. Kai akapndu kuban kata? Mari, mari sigelek-geleken. Rudang parira, mari sigelehken bage bulu silaga. Lah bulung limperda, bulung limperda bage bulu mandiket. Rudangku dengdengi mari siendeken. Keleng kel ateku mari siendeken dage kata Dibata. Gelah malem sendah, gelah malem sendah bage si rukur picet. Iding-iding doah, iding-iding dong, dong, iding dong, dong. Doahku didong, enda erpudung bage batang parira. Si baba kal pudungna ku kan Dibata dong. Doahku didong, enda erpulung bage kita i jenda. Gelahna terpuji gelar Dibata. Kerina sada gedung e. Wah, oh. Excellent nina kerina. Kami rindu itu, nyanyian itu. Selalu ende-enden kami nendeken kena nina. E maka jenari me tahun 1993 bulan Juli. Turah ukurku, banci kap ende-enden Karo enda ban jadi ende-enden pujin man Dibata. Sebabna sebelumna ende-enden Karo buen pake guru si baso. Perumah Begu ras Raleng Tendi. Mari, mari ku rumah Tendi. Ntah ipelaba ja gia kam gundari kami minik-minikndu. Nina guru si baso. E maka guru si baso arus biasana diberu arus mejile, sorana pe mejile. Makana tertarik tendi si enggo terlaya, ngolih ia ku kula si sakit malem pinakit. Jadi, kai hubungan enda ras njayo? Termasuk ende-enden harus njayo. Adi dana, uelah, pandita-pandita Belanda nai galari perkebunan gajina galang. Bage pe penginjil Minahasa si baba Pandita Kroit, belanjai gemim gajina Gereja Masehi Injili Minahasa. Tapi reh Nippon, sebabna pelawis Nippon ntah pe Jepang, Belanda, ikut pandita-pandita kalak Belanda. Lawes pandita Belanda. Agak lupa pandita-pandita Belanda enda perban galang gajina bereken perkebunan jenda, lupa ia ngatakenca, "Lit persembahen harus gaji pandita," nina, lupa ia. Pandita GBKP pe lalap, tergantung man Belanda, dungna Jerman. Jadi bage me GBKP harus njayo, belanja sendiri, pandita sendiri, dungna ende-enden sendiri. Gundari, ya, tah ende-enden sendiri, ah, enggo kedah mbue ragamna ende-enden GBKP enda. Lo dalih enda sedewa, tapi harus lit ende-endenta. Jadi, senina-senina ras turang, kalak Israel erjanji rusur. Kuikut bagi Mazmur 119 ndai. Janjina, kuikut undang-undangndu, tutus ateku ngikutken kam. Tapi puluhan kali kalak Jahudi erjanji, puluhan ka nge ngobah janji. Si jelas kal janjina e me ngiani taneh Kanaan bekas persuruhen Dibata man ninina Abraham. Tapi mulai Jakup ngobah janji, tadingkenna taneh Kanaan. 430 tahun ia i Mesir. E maka enggo berkembang biak jenda sinursur Esau ras sinursur Ismail. E maka enggo mesera mengketi taneh Kanaan. Seh asa genduari Bait Allah Yerusalem, Bait Allah Yahudi, it's become disappeared, enggo masap. Pajek je Masjid Al-Aqsa. Adi ku jah kam ninda kam Masjid Al-Aqsa babon e. Tading me tembok ratapan 47 meter gedangna, tembok asli Bait Allah nai, 3 meter ganjangna. E maka tembok ratapan ikataken erkiteken kalak Yahudi rusur meratap je suara berngi, "Ulihken min Bait Allah kami enda," lalap je. 26 juta Yahudi lit seluruh dunia, 3 juta ngenca jah genduari. 3 juta ngenca jah. E pe mengobah janji ka nge. La ngiani taneh si ibereken Tuhan man bana. Jadi, adi bas kalak Yahudi, Mazmur 119, 5, 7, 6, 4 enda ndai, janji kalak Israel bahwa atena tutus ngikut Tuhan. Tapi megati ia janji tinggal janji, jera la robah. Seh genduari usur nge bage. E maka reh Tuhan Yesus. Idahna kegagalan Israel memenuhi janji, padan, sumpah. La ngasup. E maka ia sendiri reh ku doni enda, e me salihna arah Yesus Kristus. Yesus Kristus e maka ninta ndai, penandainta Dibata, e me pembabai Tuhan Yesus. Labo pembabai Musa, ntah pembabai Jeremia. Memang Dibata si sembah kalak Israel ka nge si sembah kita. Tapi carata nandaisa ras carata nembah lanai seri. Adi Dibata si tandai kalak Israel dem alu undang-undang, dem alu ukumen ras kena sumpah, tapi Dibata si tandai kita arah Yesus Kristus dem alu perkuah ate. Bage me pengajaren kerna Tuhan Yesus Kristus, si seh i bas kalak Kristen nupung si e i Asia Kecil, tah pe Timur Tengah, si genduari Mediterranean, iganggu oleh erbage-bage kiniteken deba Judaisme, deba Semitisme, deba berhala Yunani, deba berhala Romawi. E maka reh Petrus, kam arus erbuah. Sabap kam pe nggeluh erkiteken Yesus Kristus, labo erkiteken undang-undang. Adi ndalani undang-undang kam enggo gagal bagi kalak Israel. Tapi gundari enggo reh perkuah ate Tuhan. Adi kalak si nandai Dibata arah Yesus Kristus, ia labo ped kal erjanji, ersumpah bagi Israel, tapi ilakokenna kinitekenna e. E maka nina ndai Petrus, enda agak sejajar ras Jakup, "Erbuahlah kam, buahna e me perbahanen si mehuli." Sabap bagi si ingetken Tuhan Yesus bas Matius 22, "Arus ikelengi kam temanndu manusia bagi pengkelengindu dirindu, janah i bas si e enggo tersinget, tah pe enggo alu mahan bana isehkenndu undang-undang ras surat nabi-nabi. Alu kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu, enggo isehkenndu undang-undang." Surat nabi-nabi si ngatakenca bagi si kataken Pemasmur 119 enda ndai. E maka, kai dage tandana enggo sehkenndu undang-undang e? Nina Petrus man kalak Kristen, si marpar-merap sebelang-belang Timur Tengah nupung si e, kam arus erbahan si mehuli. Umputen perbahan si mehuli, umputen perbahan kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu, e me perbahanen si mehuli. Perbahanen si mehuli e, piga-piga ikataken Petrus jenda, si pemena perbahanen si mehuli e me, la kam talu iban doni enda. Nafsu daging kulandu ngasup kam nalukensa. La medoni. E maka adi gereja enggo medoni, enggo lanai erbuah. Adi pemilihen pengurus gereja enggo main tim sukses, e enggo medoni. E maka lanai pasu-pasu Tuhan je main, enggo palu-palu. Bage pe adi gereja doni enda, ma rusur kataken kuidah jenda, reformanda, tep-tep kali harus ipekena kerembakenna ras kiniulin si banna erkiteken Tuhan Yesus. Jadi, salah sada tandana erbahan mehuli e me la italuken doni enda. Si peduaken, tandana kam erbahan mehuli ntah pe buah kiniteken bas kegeluhenndu, e me kam ngasup megenggeng. Sabap erbahan si mehuli arus idampingi ras megenggeng. Terlebih genduari erbahan si mehuli harus ertemanken kinigenggengen, la kam megenggeng mis kam mbewat. Jadi, megenggeng rehna i bas kinirsadanta ras Tuhan Yesus. Nina Tuhan Yesus, "Labo kam ngasup erbahan kai pe adi la kin ras Aku." Jadi, nggeluh dingen erbuah ningen e, labo arah matuhi undang-undang A sampai Z, tapi bagi Matius 22 ndai, "Adi kelengindu temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu, enggo kam nehken undang-undang ras kerina tedah pendah nabi-nabi." Senina-senina ras turang, em salah sada asam guna njayo. Asam guna njayo, adi telu nina erbage njayo enda, njayo dana, njayo dana, njayo i bas kiniteken tah teologia. Teologia ertina pemeteh kerna Dibata, pemeteh kerna Kata Dibata. Jadi pemetehta kerna Dibata arus erpalasken kerembakenta ras kai si ikataken Tuhan Yesus. Erbuahlah kam, buahna e me pehuliken doni enda, pehuliken temanndu manusia, pehuliken hubungen teman-temanndu ras Dibata. Jadi, piga kali nari pe kita rayaken Minggu Penjayon, sada nai enggo iaturken empat amplop bas GB-na, Minggu Penjayon, Minggu BSM, Berita Sehna Berita Si Meriah, Minggu Kerja Rani, Minggu tah kai deba. Empat nai. Kerina arus. Jadi, erkiteken si e, buah kinitekenta arus cidahken i bas perbahanenta si mehuli, nandangi temanta, bage pe nandangi si la temanta. Nina ndai Petrus jenda, "Kam arus nandai Dibata bagi arusna si ipetandaken Tuhan Yesus man bandu. La bagi penandai kalak Yahudi tah Israel, tapi bagi penandai Tuhan Yesus. Sabap Yesus enggo ngasamken kerinana si lit i bas ia termasuk geluhna, gelah sitandai Dibata e alu payo. Dibata si dem alu perkuah, labo Dibata si dem alu ukumen si lawan alu janji-janji si kosong. Senina-senina ras turang, 79 tahun enggo ningen GBKP Njayo. I bas bidang dana, i bas bidang daya, bage pe i bas bidang teologia. Situhuna labo pas kal Njayo pelin-pelin. Tapi la banci lang, kita tetap erbahan hubungen si terus-menerus. Mon-mon kita isampati, mon-mon kita nampati, alu bage teridah makana Dibata si mereken kepentaren kemampuan man banta jadi erbuah i bas kegeluhenta si genduari. Tuhan Yesus si enggo ngasamken kesahNa, ngamburken darehNa guna kegeluhenta. Tentu ngataken bujur kita man baNa, alu ncidahken bahwa kegeluhen kinitekenta erbuah, erbahan si mehuli, la ersukaten, tapi bagi kai si kataken nina ndai, la alang-alangen erbahan si mehuli. Adi alang-alangen, berarti iantan-antan ka. Tapi kita erbahan mehuli, labo erkiteken gelah mehuli ka ban Tuhan man banta. Tapi kita erbahan mehuli erkiteken Dibata arah Yesus Kristus. Jenda ndai nina, arah padan si mbelin dingen meherga iberekenNa man banta. Padan si meherga dingen mbelin e, e me Yesus. Arah e enggo iberekenNa kegeluhen man banta, jadi alu bage kita erbahan mehuli erkiteken kerembakenta ras Tuhan Yesus. Senina ras turang, ola kal gejapkenndu maka kengasupenndu erbahan mehuli e me erkiteken gegehndu ras kepentarenndu, tapi kengasupenta erbahan mehuli e me rehna i bas persadanta ras Tuhan Yesus. Bage me nai kalak Kristen si ilayani Petrus, janah bage me genduari situasina tidak jauh berbeda, si ilawan kalak Kristen nupung si e pe bagi kang genduari. Contohna, idah Dibata kurang kengasupenta erban mehuli man kalak si deban. E maka, untuk sementara, la berena kita ncidahken perbahan si mehuli man kalak si deban. E maka main salam corona, jumpa pe la banci ndeher, salam pe la banci. E maka bujur kang ninta man Tuhan. Erkiteken icidahkenNa perbahanenNa. Sada hal si heran aku genduari, janah buktina makana enda pediat Dibata. Nterem kalak si malem COVID-19. Nterem. Tiap wari laporkenna si malem. Tapi ilaporken ka asa genduari la lit tambarna. La lit tambarna. Jadi engkai maka malem? Ah, ini dia. Berarti iban Dibata enda malem, alu la tambari, tapi alu situasi, banna enda mate. Ertoto kita, gelah Dibata la salah bunuh alu COVID enda. Lang lit kang kaba salah bunuh. Tapi Dibata lo pernah silap. Memang man bunuhen nge sada ndai, bage kira-kira. Jadi, senina-senina ras turang, ola ndele ateta. Bagenda gia paksana arus kita kebaktin, nggeluh erdahin ras si debanna. Bagi iberitaken gundari, erdahin i rumah, beribadah i rumah. Situhuna semboyan. Tapi adi nin arah kami ah, Adi erdahin ia rumah, mari dahinna. Rumahna pe 3 meter kali 2 meter ngenca, kai dahinna. Lumayan bagi kami, belang tanah je, banci lipo manuk, banci lele, banci babi, tah kai deba. Belang je, udarana pe bersih. Tapi si mana si rumah kam saja nih. Jadi, toto kita tole man Tuhan, gelah e gia sada tanda-tandana, maka ngasup kita engkelengi kalak si deban, enggo kita erlajar kuga engkelengi si deherta, si dekah enda. Mulai bulan Maret nari kita enggo rumah. Tapi bage gia, ola ukurta cengkal, lit paksana kari Dibata njabap permasalahan enda. E maka, mari kita ola erleka ras Dibata. I bas si guapana pe kecibalta genduari. Bagi tenah Petrus man kalak Kristen Mediterranean paksa si e, nina, "Lakokenlah si mehuli erkiteken persadanndu ras Tuhan Yesus, alu mahan bana kerina si ngimbangi kam italuken, labo erpalasken gegehndu, tapi erpalasken persadanndu ras Tuhan Yesus." Bage me kita pe genduari. Labo terasangken kita gegehta, tapi gegeh Dibatalah si asangken arah persadanta ras Tuhan Yesus Kristus, gelah bicara la pe semal bagenda kebaktinta, tapi nambahi paguhna kinitekenta man bana, ertambah-tambah keriahen ras kemalemen ate man banta. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Yesus Kristus, bujur ning kami man baNdu, sabap bagi tenahNdu arah Rasul Petrus, bage pe tenahNdu si singet-singetken pemasmur, maka kepeken kerembaken kami ras Kam, ras pedah-pedahNdu, erbahanca kami megegeh ngalaken si guapana pe. Terlebih paksa si enda pe kami harus ndatken gegeh si ekstra, gegeh si istimewa, guna ndalanken kegeluhen kami si berekenNdu enda. Bujur Tuhan, kai si jadi pengalamen teman kami sada kiniteken nai si ipedahi Petrus, enda banci pake kami i bas paksa si genduari. Sana labo ndauh kal bedana, kai si nalakenna nai ras kai si alaken kami genduari. Bujur Tuhan, kataNdu enda tuhu-tuhu jadi pergegeh man kami. Ertoto kami bandu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita ngakuken kinitekenta. Tandana enggo sialoken katana, raduken ras kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idirusi nguda-nguda nari, iso keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Teluriken ku kai si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, dan lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, ngalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ras ka kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 86, nomor 86 ayat 1 ras ayat 2. Yesus si permakan aku biri-birina, Using demi pusuhku, kuikut kediaken. Jumpa ia kediaken, Tuhan si kau aku pe. Tetap ia nge temanku, kuikut kediaken, kuikut kediaken, kuikut kediaken. Tetap ia nge temanku, kuikut kediaken. Mari ras kita ertoto kerna persembahen bage pe doa syafaat. Ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu, o Tuhan, sabap la gia bagi semalna kami nehken persembahen pengataken bujur kami, tapi isehken kami persembahen kami alu litna kuga kami ngikutken katandu ras makeken kerina si lit i bas kami guna dahinndu ras pemuliaken Kam. E maka Tuhan, tambahindulah pasu-pasundu tole man kami, gelah reh litna gegeh kami lako ndalani kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kai si nialaken kami genduari enda. Tuhan, tuhu lit kami si megegeh, lit ka kami si kurang megegeh. E maka bujur ning kami man bandu, nterem teman kami si megegeh. Nehken Dah i bas ingan enda, tapi genduari kami pedauh-dauh, sada i jah tas i jenda. Tapi enda kerina labo terlege man bandu, e maka ertoto kami Tuhan, gelah Kam tole ngarak-ngarak kegeluhen orang tua kami lansia, gelah seh kari paksana, banci ka kami jumpa bagi semalna sada ras si debanna, gelah banci alu tangkas isehken kami kekelengen sapih-sapih kami, kenca kami ngasup engkelengi diri kami sendiri. Bage me Tuhan, kami ipersada Kam ras lansia enda i teruh kekelengenndu saja. Ertoto pe kami kerna jabu tah pe keluarga Bapa Helpita Surbakti. Totoken kami gelah ibereken Kam tole kesehaten guna kerina anggota jabu keluarga, anak-anak bage pe ras kempu kerina. Gelah i bas perelen kegeluhenna ku lebe enda, keluarga Bapa Helpita Surbakti enda tole ngendesken geluhna secara heran man bandu, gelah pasu-pasundu pe simpar man bana arah kai si iperlukenna Kam si nikapkenca. Tek kami Tuhan, labo gegehna igejapna lako ndaletken kesehaten, tapi ndatken pergegeh i bas Kam nari, tapi erkiteken keleng atendu si mbelin, si enggo ialokenna si reh man kami erkiteken Yesus Kristus. Tuhan Dibata, ertoto pe kami kerna semalna perayan GBKP Njayo irayaken alu meriah ras pulung-pulung i bas gerejandu GBKP. Tapi tahun enda, tehndu nge Tuhan, La banci irayaken kami alu bage. Tapi bereken Kam erti man kami, kejelasen. Kai kin ertina njayo enda man kami kerina anak-anakNdu? Seh maka i bas seh kari paksana, enggo ibentasi kami situasi enda. Banci kami tole jumpa sada ras si debanna, ncidahken kekelengen kami sapih-sapih kami, erkiteken kerembaken kami i bas kekelengenNdu saja. O Tuhan Dibata, bujur ning kami man baNdu, bage pe enggo bereken Kam gegeh man kami, si gelari kami tim live streaming enda. Tuhan Dibata, labo erkiteken gegeh kami si lebih, tapi tek kami erkiteken ate kami nehken tanggung jawab kami selaku anak-anakNdu. Rutang pusuh kami, adi kataNdu si semal nisehken tiap-tiap minggu man perpulungenndu la isehken. E maka alu gegeh si dat kami bas Kam nari, ipala-palai kami ngelakoken live streaming enda, seh maka kataNdu si aturna ialoken ras ibegiken perpulungen, banci ka isehken kami amin la gia bagi semalna. Bereken Kam kesehaten man kami kerina. Cukupken Kam kai si perluken kami untuk kepentingan live streaming enda, la saja sendah tapi seterusna. Ngayaksa seh pagi paksana iubahken Kam cara kebaktin enda bagi semalna. Tuhan, mbue kekurangan ras kesalahen kami, tapi tek kami, labo Kam ertaktak kerna kekurangan kami, tapi taktak Kam kerna kininggiten kami, kerna ketutusen kami erdibata. Labo erkiteken kepentaren tapi beluh kami, tapi erkiteken keleng ateNdu si enggo inanami kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami. Tek kami lit denga nge si kurang si man totonken kami, tapi rusur pengalaman kami, buen nge pemereNdu, asangken kiningasupen kami mindo pe man baNdu. E maka aloken Kam Tuhan pertoton kami enda, Kam si niarisi kerina jabu-jabu kami, gelah teruh kuasaNdu kami nggeluhken geluh kami seterusna. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, alokenNdu pertoton kami enda. Amin. Perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, o Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu, guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta enda, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 256, ayat 1, 2 ras 4. Mari ras kita kerina ertoto alu pertoton si niajari Tuhan Yesus, pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu perbadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babaken bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekah. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Dahikenlah kata Dibata si enggo sialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna pegegehi kam ndalanisa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Bujur, erkiteken ibadahta enggo dung, ope lenga siterusken kegiatenta bas sisa wari enda, ertoto kita lebe guna ngataken bujur man Tuhan, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Bapa, sebab igejap kami i bas penemaniNdu, i bas paksa kentisik ndai. Ibadah kami enggo erdalan alu mehuli, Bapa, janah enggo begi kami kataNdu, Tuhan. Enda pe, Bapa, lenga buantusi kami kal, e maka mindo kami man baNdu, Tuhan. Kamlah si masu-masusa kataNdu si enggo dengkehken kami, Bapa, gelah arah kataNdu enda banci kami ngukuri ras erban si mehuli man jelma si nterem, terlebih-lebih man baNdu, Bapa. Tole pe, Bapa, mindo kami kerna pendeta kami, Bapa, si ngonahken beritaNdu si meriah man kerina jelma si nterem, Tuhan. Enda pe mindo kami gelah Kam si njayam ia, Kam si mereken kepentaren, kesehatan si sempurna, la ketadingen, Bapa, rejeki si simpar. RakutNdu keluarga pendeta kami enda i bas tan kekelengenNdu, Tuhan. Bage pe, Bapa, sisa wari enda serahken kami ku tanNdu si melias, Bapa, ntah ka gia kari pendahin kami, kegiatan kami, i bas lias ateNdu, kerina si dahiken kami mehuli man kami, bage pe man baNdu saja. Enda me toton kami, Bapa, dengkehkenNdu, sebab reh kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, pematang geluh kami kerina manusia. Amin. Yah, bage pe man banta kerina, min ja gia kam riman, kami runggun GBKP Kemenangan Tani la erlatih-latih ras la erleja-leja ngingetken man banta kerina, min gia nina pemerintahta enggo new normal, tapi protokoler kesehatan ula lalap silupaken, engkap ya pakai masker, cuci tangan, ras ula kita lupa mbawa hand sanitizer. Tambah tolena pe ning kami runggun GBKP Kemenangan Tani, gelah ula kita lupa minggu si reh ras jam 10, ras-ras ka kita beribadah. Selamat menunaikan aktivitas. Tuhan Yesus si memberkati. Haleluya. Amin. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh Anything wrong?